Velkomin á Frelsi TV. Ég ætla aðeins að fjalla svona nýjasta spútnikkið á Íslandi. Það þessi ágæta kona Guðrún Jónsen sem að allir er að dyrka og dá á Íslandi núna. Og hérna vinur minn Egill Lokbrá náttúrulega strax meðan í viðtal og allir vilja hampa henni sem mest. En það virðist vera, ég skil ekki að almenningur, fólk svona almennt, ég sé það á Facebookinni og víðar, það bara, já, vei, þannig komin ný kona sem kann þetta allt saman. En þessi kona er ekki að vinna fyrir hag Íslendinga eða þjóðarhag. Hún í vinnu fyrir erlendu kröfuhafana. Hún í vinnu fyrir banka alþjóðlegu banka hreyfinguna sem ég oft talaði áður. Og hérna í þessu Rothschild New World Order dæmi öllu. Þannig að hún í raun hluti af því sama og var fyrir hrun og eftir hrun reyndar með spillinguna og vinstri græðki að þetta allt saman sama drullumallið. Þetta sama fólki sem vill vera í elitunni, vill njóta alls þess besta. En vill að meðborgarar þeirra fari í fátækt. Og hérna, ég veit ekki alveg hvar ég á að byrja á þessu, en ég byrja hérna bara eitthvað staðar og torfa mig í gegnum þetta efni sem ég hef fundið tengt þessu og mun sitja linka náttúrulega neðan fyrir þessu sem ég með fyrir frama mig. Og hérna, ef ég byrja bara hérna á starfsferilskráinar, Guðrún Jónsen, lektor í viðskiptadeild, þá sjáum við að hún var að vinna hjá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum 2004 til 2006 og hún var að vinna hjá Rand Corporation sem að ég hef minnst á nokkuð oft sem mótvægi, hérna sjáðið Rand Corporation sem þarna aðeins bláa megin og meira undir House of Rockefeller og hérna undir Ameríku megin, Council of Foreign Relations. Þannig að hún var hér að vinna. Og síðan hinum megin Fabian, svo sagði ég, sjáðu hérna. Hérna Fabian og ég ætla að tala það eru þessi hérna tvö öfl sem að leika andstæðinga en þau eru öll hluti af sama kerfinu. Og hérna sjáuðið World Bank og Federal Reserve og hérna IMF hérna. Þannig að þið sjáuð að hún að flæða í þessu erlendu mafíu. Hún rennur hér á milli eins og engin sé morgundagurinn og svo fær hún hérna Fulbright styrk líka. Býtum nú, ég ekki Fulbright hérna einhvers þar. Þið getur nú farið, eins og ég segi, ég seti link undir þetta og þið getur farið alveg nákvæmlega yfir það. Og síðan náttúrulega þessi hérna mynd skildu áhorf, ég held að Fulbright sé öruglega hér. Að hérna, tímans vegna þá ætla ég nú ekki að fara elta það en ég mun sitta link á þessa mynd hérna undir líka. Og hérna, nú síðan ef við höldum áfram að lesa hennar frábæru ferilskrá, þá sjáum við að hún að vinna í Seðlabanka Íslands, hún að vinna í Fjárfæstingabanka Atvinnulífsins og hún að vinna í Norræna fjárfæstingabankanum á Íslandi. Og núna hún að koma fram sem fjárhagsleg hrein mei
og að fara að segja öllum hvað þetta var óbúslega slæmt kerfi hérna fyrir hrun og hvað hún var að vara menn við hvað hún var að vara menn mikið við og ég endar hef auglist eftir þeirri skýslu sem hún segist hafa labbað með á milli manna og ég hef ekki fengið svör við því ennþá en ég skora á ykkur þá senda mér þessa skýslu sem hún segist hafa lagt fram og gengið með hér á milli Pontíusar og Pílutusar og það er eitt sem ég tek eftir það er hérna sjáum við þessa ferilskrá hennar hérna og hérna og síðan sjáum við ferilskrá hennar í Arion banka já hún er náttúrulega líka hún er að vinna fyrir ellend aðila í Arion banka og hérna þið sjáum að hérna er hún ekkert að tala fram að hún hafi unnið hjá Rand ég sé ekki að hún minnist á það og hérna þannig að hún er nú eitthvað svona að draga úr ferli sínum og sem náttúrulega aldrei gott en ef við förum svona yfir það sem hún var að segja það sem hún er að segja hryðjuverkalög voru ekki það sem setti íslenska bankakerfið á hliðina og þetta náttúrulega er eitthvað sem allir vita sem eitthvað að fylgst með og að þetta kemur málinu næstuði bara ekki einu sinni við. Það sem að er í gangi, það er það sem að hún hérna til mig Karen Hudson, sem að er whistleblower úr World Bank, og ef við staðsetjum okkur þá er það hérna, sagði Karen var að vinna hérna í World Bank og Guðrún var að vinna hérna í IMF. Þannig að þær eru mjög nálægt koranari þarna í skipuritinu og hérna er hún að segja að the level of corruption in the world financial system er alveg svakaleg og afleiðu markaðin sem allir lífeyrissjóðanir eru á kafi er quadrillions of dollars. Þetta er bara orðið sturlun. Og hérna erum alltaf að tala fiat monetary system sem að Guðrún, takk eftir því að Guðrún minnist ekki á að neitt að þessu hafi ykkur áhrif. Hún er ekkert að segja það að hérna þessi glæpavæðing bankakerfisins, hérna þið getið lesið þessa grein, ég mun sitja hérna undir þú veist, bankanir eru bara þvo peninga hún minnist ekki orði á það að glæpast þar sem er bankana og peningaþvottur hafi verið eitthvað vandamál og hérna og þeir eru að stela sko trilljónum dollara og hérna og hún er að segja í raun sem er mjög ótrúverðugt að þetta sé bara svona einhver stjórntæknileg atriði í pólitíkinn á Íslandi að þetta sé eitthvað svona bara pólitísk miðstök og nú er hún svona rosalega innvalveruð í þetta kerfi sem að er skipulegt glæpastarfsemiskerfi sem er alþjóðlega bankakerfið og hún er að tala þannig að í Luxemburg og í Bretlandi þá er allt svo skotelt þegar Íslendinga klaufa Íslendingana voru að bankast í þessum löndum þá var tekið svo hart á þeim en býtunum við, það er nú bara hérna, eru bankar í dag eru að borga hérna 1,9 biljón dollara í sekt fyrir að þvo eiturlyfja peninga og áttu það 1,9 miljón dollara er kannski hagnaði bankans í hluta af ársfjórðungshagnaði. Þannig að þetta er kannski svona tveggja mánaða hagnaður sem þeir voru látni borga í sekt. En glæpurinn sem þeir frömdu er að þeir sko þvoðu miljón, sko alveg bara biljónir dollara í gegnum bankakerfi sitt. Þeir hafa verið að greiða þessum svokölluðu hryðjuverkasamtökum peninga. Þeir eru að brjóta bara öll lög sem hægt er að hugsa sér í bankakerfinu og hérna
og þetta svo eins og hún segir hún hérna Karen, þetta orðið svo bara yfirþyrmandi glæpastarfsemin og þetta hleypur í svoleiðis trilljónum dollara að hérna þessi vitringur hérna sér ekkert samhengi þarna á milli. Hún sér ekkert að það bankakerfi sem að lítur engum lögum lengur þeir eru fannir að heimta meira sig að fá hérna diplomatapassa, bankan eru fannir að segja að við viljum diplomatapassa annars krössum við bara markanum hjá ykkur. Að þetta sko stæðstu hryðjuverkasamtök heims í dag eru sennilega bankanir. Sko ef að þið farið yfir skýrgreining á hryðjuverkasamtökum þá falla bankanir fullkomlega undir það og þetta system hérna sem ég var að sýna ykkur, þetta hérna er bara hryðjuverkasamtök. Þessi samtök og þessi starf sem ég fellur nákvæmlega undir hryðjuverk og þið sjáu hvernig hún að því að hún er náttúrulega stjórnamaður í í Arion banka hún er stjórnarformaður eigandi og stofnandi þróun og rannsóknir. Hún var meðstjórnandi í Júpiter rekstrafélagi. Hún er stjórnandi í Arion banka. Hún var varamaður í bankasýslu ríkisins sem náttúrulega því líkt glæpa apparat og þjófa dæmi eða hálfa væri nóg. Og síðan er hún tengd í gegnum fjölskyldan alls konar öðrum fyrirtækjum. Ég ætla nú ekki út fyrir það, ég er bara fjall hana. Og hérna þannig að hún er ekkert að gera almennilega grein fyrir sér blessu daman og hérna og ef ég reynir bara að renna svona í fljótu bræði það sem hún er að segja, hún er að tala hérna hvernig fyrirtækin byggu bara til eigið þeir bara settu 100 miljónir inn í hlutafélag fengu svo endurskoðuna skrifstofu að kvitta upp á góðvild og hérna og bankinn lánaði þeim 15 miljarða út af þetta eða eitthvað svona og hún er ekkert að segja takk eftir, hún segir ekki að þetta er skipuleg glæpastarfsemi á milli hérna þeir aðilar sem koma að þessari glæpastarfsemi eru náttúrulega þessi bankamenn sem stóðu í þessu, það eru endurskoðuna skrifstofunar, það er fjármálaeftirlit og lögregluyfirvöld sem að ákveða að hafa blindu fyrir þessu, það eru hérna fleiri og fleiri aðilar sem að taka þátt í þessari skipulegu glæpastarfsemi og það ítir undir náttúrulega það sem ég hef verið að halda fram að allt íslenska kerfið er orðin ein stór skipulög glæpastarfsemi og þið sjáu núna til þess að það er aldrei skorinu framlög til háskólans og hún situr náttúrulega núna í hún er hérna er mjög stolt að því greinlega og hún er lektor í háskóla hefur verið lektor já, við háskólan í Reykjavík og voru hann ekki segja núna að hún væri komin í háskóla Íslands eða. En málið er og svo segir hún í viðtalinu líka tókuð eftir því að hún var að tala um að hérna með menntun það þyrfti svo að hún gæti ekki tekið út burðavirkið í perlunni og það var ekki endurskoðendur í hæstarétti þannig að hún er líka að agentera þetta heilaþóttar mennta snopp að völd mennta að það veit engin neitt nema að fái próf í því að menn eru bara fávitar nema að þið fái próf hjá einhverjum öðrum prófessor að þetta snýst stjórnun að það geti engin rannsaka neitt eða skoða neitt nema mafían rannsaki sig eða skoði sig sjálf og þessi rannsóknarskýrsla var náttúrulega einn stór brandari og reynda svolítið grátlegur af því að þarna var einhverjum 500 miljónum eða miljardi í einhverja skýslu og niðurstaðan var að það hefði verið formgallar á fundagerðum
Það var eiginlega niðurstaða skýslunar og þvílíkur brandari það er. En hérna, þetta er bara, þetta, og það sem hún að segja eiginlega, ég veit hún að tala ráða hagfræðing og svo hún að tala bara eitthvað svona, hún skauta náttúrulega fram í öllu því að skiptir eitthvað máli. Hún er til þess ekkert að vitna í þessa konu hérna. Karen Hjöts sem er mjög trúverðugur hérna whistleblower, hefur alveg útskýrt að nákvæmlega hvers konar glæpast þar sem er í gangi þarna hún er ekkert að nefna nein önnur atriði og við sittum ekki hagfræðinga í hæstarétt, jú við getum alveg gert það, nema hagfræðingar hafa náttúrulega ekki geta gert neitt rétt það er sko talandi um þetta þessa fávita þarna og hún er háskólasamfélaginu og hún er að tala að hún get ekki tekið út burðavirkið í perlunni en getið ímyndagaður ef að eins og hagfræðingar eru ráðnir til ríkisins og seðlabankans, seðlabankin er erlend fyrirtæki átti ykkur því að hérna að þeir eru ráðnir þarna á svimandi háum launum. Þeir eru að vera með, við erum svoleiðis með lektoruna og hektoruna og masterana og doktoruna frá þessari fávitastofnun, þannig að við var smýrna. Samt á 6 ára fresti þá hreinur allt kerfið. Það virðist vera beint hlutfall á milli því sem að fleiri háskólamenn stjórna þessu kerfi því tíðari verða hrunin og mistökin. Þannig að ef að við notum þessi sömu rök, ef að hérna verkfræðingur sem að hannaði verkfræðingarnir sem að hönnuðu perluna að eitt sunnudaginn þegar allir voru að fá sér ís í perlunni þá hefði hún hrunið perlan hefði bara hrunið og allir bara já heyrðu, það er bara smiðinir klúruð þessu en það sjá allir að það var eitthvað burðastóðir í teiknaðar inn og hérna og þessir menn slíkir verkfræðingar myndi ekki vera ráðnir aftur í vinnum væntanlega að hérna og ef allir verkfræðingar landsins það myndi allt sama hrynja sem þeim gera á 6 ára fresti allar brýr bara blúps hrynja eftir 6 ár þá hljótu við að fara að spyrja okkur býtu hvar læra þessi menn þetta fag og við hljótum að fara að sjá samengi af allt hreinur sem að verkfræðingar hanna að þá hljótum að spurja hvað í gangi í menntunni og hérna þessi kona náttúrulega hérna stendur svolítið er að telja okkur trú það að hérna háskólasamfélagið sé bara að koma með allt sem hann reynt núna og hún er fulltrúi einhverja nýrra háskólafræðinga sem eru með þetta allt saman á hreinu. Nei, vina mín, þú ert hluti af vandamálinu. Þú ert hluti af þessari mafíu sem er að hrjá Íslendinga og heiminn reyndar. Þetta er þessi ágæta mafía hér. Og hérna, þið sem hafði nú hort á mig í svolítið tíma, ég hef nú fengið svona yfir með guðsundar ég sé nú hálfviti og kjáni og fíblu og allt þetta. En finnst ykkur ekki pínu skeri hvað þessi mynd eftir að þið hafði verið að horfa á mig og aðeins að pæla í þessu, hvað þessi mynd er farin að stemma við það þjóðfélag bara sem er á Íslandi? Og hérna, þetta er bara frekar skeri en annað sem ég vil líka benda ykkur á það er að Seðlabanki Íslands er erlent einkafyrirtæki. Seðlabanki Íslands er ekki undir stjórn íslenskara stjórnvalda. Ef að það væri þannig þá gætu þeir bara einfallega prenta pening og greitt allar skuldir upp eitt, tveir og bingo. Og hérna það eru gríðarlegar blekkingar í kringum Seðlabankan og hérna ég skora á ykkur eiginlega að kynningur það vel
En hérna, það sem veldur mig líka gríðarlega miklum áhyggjum þessi dýrkun á háskólafólki. Þannig að ég er búin að sjá hérna svona kunningja mín á Facebook sem eru svoleiðis harðir í andófinu, ef við megum segja svo, er svona andspyrnu, er í andspyrnu hreyfingunni og vilja reyna losa þjóðuna undan þessum vírus. Að þeir alveg bara, ó, vá, þarna kemur loksis einhver og sem að veit þetta allt saman. En hún tekur eitthvað svona nokkra frasa og slæðir nokkuð kjafsök á eitthvað sem eru hínum megin í línuritinu. Og þá var allir bara, já, þetta svo gaman. Og þetta eins og fólk sé að horfa fjölbragðaglímu og trúið að það sé allt saman raunverulegt. En við vitum að fjölbragðaglíma bara leiksýning. Og það er svolítið skeri að fólk skuli ekki ná heildar myndinni. Og kannski þið þurfið bara að horfa betur á þessi vídeo hjá mér og hvað í raunverulega í gangi. Og það sem að veldu mér áhyggjum er að sko vextir á alþjóða markaði eru núna cirka 1%. Og við sjáum að Ísland er í skuldum með cirka já, ég giska á að við séum cirka 900% af þjóðaframleiðslu í mínus og hérna daginn sem að vextir fara upp og við sáum vexti í Grikklandi, þeir rjúku upp í voru 1% og svo hreinur Grikkland og þá fóru þeir upp í 137% vextinir hjá Grikklandi. Og þessi mafía hérna sem ég alltaf að tala þeir eru bara búin að kaupa upp Grikkland, þeir eiga bara Akrópolis og allar grísku eiganar, þessi mafía er bara búin að kaupa allt og happadrætti háskólans í eða happadrætti, ríkishappadrættið, þetta er menn bara að búin að kaupa fyrir slik. Og vextir í heiminum eiga eftir að springa núna á næstunni upp úr öllu valdi, þá hrynur fjármálakerfi heimsins og hrunið hjá Lehman Brothers og þetta sem fylgdi í 2008 verður bara eins og skemmtiferð miðað við það sem að koma núna. Og þessi Guðrún sem að er svona óbóðslega klár, hún er svona flink og hún verðist ekki sjá eða er allavega ekki að segja frá því hvað er framundan. Og hérna þeir sem að voru að vara við á sínum tíma, hruninu 2008, Peter Schiff til þeim sem er einn af frægastur og fleiri, þið getið séð í vítunum mínum áður að það eru menn að benda á það að það sé annar hrun að koma og annar starra og þessi hérna til dæmis þessir whistleblower sem Karen og fleiri og við erum að tala sko quadrillion í þessum derivative eða sérst í afleiðu viðskiptunum og það má eiginlega segja það að þegar þetta gerist þegar fjármálakerfi hrynur næst þá mun Ísland endanlega fara á hausinn og það er ekki alveg ljóst hvað verður bara Íslendinga yfir höfuð og hvort að þeir megi búa á Íslandi eða hvernig það er og við vitum það að Kínverjar hafa verið að nusa mikið af Íslandi og þeir hafa mikið áhuga á því að kaupa bara allar skuldir Íslands og þið munið hvernig Íslandssögunar talum að það hafi verið að vera undir valdi Dana þá getið nú kannski ímyndað okkur hvernig það verður að vera undir valdi Kínverja. Og þetta landróða fólk sem að kemur aftur og aftur í fjölmiðla, þetta háskóla fávita fólk, það er alveg skelfilegt. Ég man til þess bara eftir, ég skil botn aldrei í því. Þegar vorum að stofna hagsmunasamtök heimilana, þá var svona stofnfundur átt að fara að kjósa í stjórn. Og hérna það var eitt lögfræðingur sem var að mæta þarna og allir bara, já, kjósum lögfræðingin alveg bara endilega fá lögfræðingin til þess að, og hann var með flesta atkvæði í stjórn hagsmunasamtaka heimilanna og var eitt að lögfræði stofan sem var að vinna hjá en ekki klárari pólitíð síðan það, þeir píntan til þess að segja af sér og fara frá hagsmunasamtökunum
En þessi lögfræðingur hefði geta náð stjórna hagsmunasamtökunum og keirt þau í glesu. En sem betur fer, hætti þessi lögfræðingur og hérna og annað fólk tók þar við eins og ég og fleiri vilsingar að hérna fólk að stofna samtök byrjar að kjósa eitt frá óvinaliðinu eða hinu liðinu og hérna þetta það rosalega pirrandi að vera í ástandi þar sem að menn vita ekkit einu sinni hvaðan vindurinn kemur menn áttast ekki á því hvaðan árásinnar að koma eða hvað í gangi og það vaða upp einhverju svona spekingar sem eru svoleiðis innvolveraðir í yfirtökuna og hluti af hennar predningunum núna er til þess að hafa áhrif á gjaldeyrishöftin að hún að vinna gegn hagsmunum Íslands og Íslendinga þannig að ég vildi nú bara vara ykkur við því og ég vil endala minn ykkur á að styrkja mig og ef þið vilja kaupa bóli þá er hérna linkur, bólalinkur annars bara þakka ykkur fyrir og verið sæl